қайдасыңдар, е? Қай? Е, қайдасыңдар, е? Е, ел 20 жылдыққа кешікпесеңдер болады ғой енді. Болсаңдаршы енді, е? Тұра тұр, сөйлесіп отырмын ғой, сөйлесіп отырмын ғой. Сен тұра тұршы. Е, қайдасыңдар? Ертерек келсеңдерші, бәрін алып қойдық қой. Заттардың бәрі дайын. Не? Есіп, тұра тұршы енді. Қайда ертерек келдіңдерші, келдіңдер, болыңдар, бәрі күтіп отыр ғой енді, бәрі. Алды бәрі жиналып қалды. Е, 2000 сал жіберіңдерші, ақша жетпей жатыр ғой дастарханға. Сал бер. Не болды? Ана банағым есептеп жіберейікші. Несін есептей беремін? Түсіндірдім ғой саған. Түсіндірдім ғой, аңқыл. Қараш, ей, бар жоқ жиналған 400 мың теңге. Е? Барлығым 400 мың теңге жиналды, 50 мың теңге. Майок кетті, 50 мың теңге. Анау подарки кетті міне, бәрін алдым. А қалған 100 мың теңгені ресторанға беріп тастады ғой. Отыратын банкетке. Болды ғой. Қалған 200 мың қалды. Қалған немене 200 мың? Қайда? Айтып тұрмын ғой саған енді, бәріне кетіп отыр ғой, мынаның бәріне кетті ғой. 200 мың қайда деймін? 200. Не? 200 мың. Жой, 200 мың. О! Ей, оңпа! Жаңағы не, әрін бәрін алдым, не мен ергіп жүрмін ба соның бәрін? Сонда мен жеп қойды деп тұрсыңдар ма, сонда мен бәрін алдым. Е, 200 мың қараса кет. Е, 200 мың анаяққа кетті ғой. Қайда? Е, 10 жылдыққа жиналған кезде қарыз болып қалды ғой. 10 жылдыққа отырғанда 200 мыңдан қарыз болып қалды. Соның бәрін құтылдым ғой мен. Е, тоқта. Е, 10 жылдыққа жиналған жоқпыз ғой. Міне, көрдің ба сендер, жиналмай қойып, мен бір өзім дастарханды жарып өтірдім ғой сендерге. Кемей қойдыңдар ғой, содан кейін беріп тастадым ғой мен. Көрдің ба, мен аяқ астына қарыз қылып қойдыңдар, енді 20 мен құтылдым. Ей! Класстас! Ассалаумалейкум. Алейкум ассалам. Қалайсыз? Е, майокке ертең келесің, палауды ертең пісіресің, бара берші бер. Адам шақыршы, бәрін қайықта жүр оларыңдар. Ей, мампық, кластас. Ассалаумалейкум, Өзбекистан. Ей, Равшан. Равшан? Сен шатастырып алдың ғой деймін бауырым. Ей, космос. Космос? Эй, Равшан, космос, класстас! Бахадур! Ақша жібердің ба, ақша жібердің ба? Бол, қайда ақша, тесте! Ақша бөр! Капок! Капок, класстас! Ассалаумалейкум, капок, сен, мен мампықпын. Капок, класстас, капок! Капок, класстас! Капок, класса. Эй, баяғыда. Қатшы күрі өтеді ғой. Жанымыздан кеттің ба? Шаппалан тәмірі. Айя, келім ба? Ма, ана, таниді ма? Білесім ба кім екем? Капок, класса. Капок. Саңырақ қарай. Капок, бол. Бақыр. Өзіміз, капок. Капок, өзіміз. Қаз капок жақсы, ауылда. Қызметте ғой, қызметте. Нема қатсың, капок? Мектепте. Қандай пән? Әннен беймін. Жоққа менде. Қандай пән? Физика, геометрия, алгебра. Жоқ. Неден береді анау? Сөз. Иә, содан береді. Сөз. Сығыр, я сөйлі. А, физра. Қайда кластарыңдар, я? Я, ал, бүгін не? 20 жыл өзіміз басқасын. Кластастар, қалайсыңдар, ей? Мәке, қалайсың, мәке. Жақсы, өздерің қалай. Мәке, ден сау қалай. Жақсы, аман есен. Капок қой, қалай. Қалай, жақсы ма? Жақсы, мәке, өзіңіз қалайсың. Ден сау қалай. Бәрі дайын. Мәке, бәрін алып қойды. Подаркілерін бәрін алдым, ақшам бәрін. Көп нелерін бәрін. Е, оның бәрін немде лайын. Мәке, бәрі дайын. Бәрін жасап қойды. Немен есептей бересің? Мен саған айттым ғой бәрін. Орнында қойып қойып қойын. Бәрі мұны. Кластаспен амандаспайсың ба? Капок! Капок, жақарсайсың. Досын. Бәрі әдем. Орнында қойып қойды. Кластар. Мына, мен... Капок. Капок. Мен мына біздің...
мамбыққа риза болып отырмын мен. Біз қанша болды басымыз жиналмады ғой. Осы мамбық организовать етіп, мектеп кезінде шустрияды. Шустрия бар ғой, осы. Қош еметтеріңіз болсын. Осы енді алдарыңызға өзіміздің ауыл тұрғындарына арнап жақсылап берекеміздің басын ашып беру үшін ауылымыздың әкімін шақырамыз алдарыңызға. Әкімді шақырамыз. Әкім дейді, әкім. Бәрі шақырып. Әкім дейді ма не? Қалай? Әкім ғой. Қалай, әкімдерің жақсы жұмыс істеп жатыр ма? Әкім жақсы. Әкім ана тапсырма береді, 100 мектеп, 100 аурухана деген. Сон шатастырып алып ауылға 100 мектеп салып сат кесе. Жігіттер, жігіттер, көздерің жазар, сюрприз, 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 жігіттер, көздерің жазар, қараңдар, кімді алып келдің, да-да-да-да! Апай? Апай? Апай, қалайсыз? Апай? Жағдайыңыз қалай, жақсы ма, аман есен? Қастар, апай, бәрі мәне, аман есен, текс, бәрі, апай. Ай, бәрі, қой берші бәрі, сүтінде ауылдағы. Мен емес апай, апай аңызда, немен? Сен балтырым бізден 10 мың теңгеден жинап алып, апай қайтыс болды деп. Ей. Ер, мен ол әшен сенен ғана жинадым мен, сенен ағалдым, басқасын ағам жоқ. Сұрасына керек болды, әшен сұрасына бермейсі ғой. Қайтарып берем мен саң, қайтарып берем. Апай, апай. Ағыл, ағыл. Ей, мынаны қара, ағылдың. Ағыл ғой, ағыл, баяғы ағыл. Ағым, ағым ауылда. Бір пайдасы жоқ бізге құрсыз. Ей, мынаны өз қаптай, өзі кішкентай еді баяғы. Ана Мұрат қырсың жұрын. Темір кетті мұны. Ей, мынаны қоя берші мұны. Апай ғой, өзгеріп кеткен. Апай, қалайыз? Мұна қыз кім, мұна қыз? Қай? Мұна қыз. Апай ол айна ғой, сіз өзіңіз қатырсыз ғой. Айнада. Қалайсыз апай, денсаулығыңыз қалай? Мерекеңізбен, мерекеңізбен. Ауылға балалардың бәрі бас-басы апай. Рахмет. Мен ана. Мен бекерден бекер келген жоқпын сендерге. Ана мынаны алып келдім. Қарсы. Оо, апай. Не? Рахмет апай, сыйлығыңыз не? Мына бізді альбом ғой апай. Мына майып құмарған кез ғой мен. Мә, тоқта, тоқта, мына қара, мына қара. Мына онша емес, мынаны ашсын деп жазылып барады ғой бізге. Мына қараңыз, мына біздің майокке барған кезде, майокке барған кезде. Мұрат, Мұрат. Мұрат, қабан ұстап алып білесіңдер ме? Майокте қабан екен сүйретіп кетсі. Қабан екен сүйретіп кетсі ме? Мұрат, қара. Жоқ, Мұрат емес, ол қабан ғой, мұнда жанында отыр Мұрат. Екеу. Мұна мен қабанды құшақтап отырмын ғой. Жоқ, қабан мылтығы бар ма не? Жоқ, мынау қабан қарасаң, мына Мұрат. Мынау қабан ба? Иә, жоқ, ол қабан емес екен. Тоқтаңыз, ол тұяғы бар ғой. Мынау ма қабан? Жоқ, сонда қалай? Әй, галстугы бар қабанды бірінші рет көрдің ба? Абай, мен мынау. А, сен ба? Мен мынау. Әй, қойшы қырсын. Не сұрасың? Абай, мен бәріміз жиналдық ауылға. Енді класстардың бәрі жиналып сізге, рахмет апай. Бізді оқтыңыз, шоқтыңыз, айтыр, біреуіміз бір жерде қызметтеміз, біреуіміз бір жерде қызметтеміз, біреуіміз төрт жерде қызметтеміз, айтыр. Сондықтан сізге бір азынаулақ сыйлығымыз бар, апай. Бүгін мереке құтты болсын. Мына 20 жылдыққа жиналған екенбіз. Жоқ, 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 ұстап, не, не, аусын, өз, не, ауыр, ауыр, ұстаймен, өз, өз. Жоқ, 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 бар, бар, сүнде, бәр бар, бар, бар. Апай, бар, бар. Мұнау, пұсты ғой мұнан бәре. Жоқ, берем ғой, берем ғой, бар ғой, бар ғой, сүнде. Баняқты да бар ғой, тағы да осындай. Мамбыққа тапсырғамыз ғой, бәрі. Ай, қойш, бүкіл ақшамақ жігіттердер ренжіп жатыр енді. Ай, жарай, ештеңе. Қой, сендердің подаркілерің маған түкке қажеті жоқ, сол бар ғой. Былтырғы подаркілерің жетіп жатыр, сол күшті подаркі болды маған. Мен жарай деді. Не ол былтыр? Тағы бір нәрсе. Жоқ, мен. Ай, ол ана баяғыда былтыр ана не ғып қалдым ғой, мен ауырып қатты, ауырып қалдым ғой. Апай, айтты, не қыласыз? Айтты, не қыласыз? Жоқ, апай, денсаулығы ауырып тұр кішкене. Апай, не қым, демалып апай, кішкене ане қыр. Апай, айтайын, қой, айтайын, балалар білсін, ай, мағып. Ана баяғыда былтыр ауырып қалдым ғой, мен қатты жүрегіме операция жасатып ауыстыратын болып. Сол кезде 10 мың доллар жетпей, осы класстастардың атынан деп, мамбыға кеп бергенсі 10 мың долларды. Бәрінің атынан деп, ешқайсысын келмедіңдер ғой. Айтқан жоқ қой. Біреу келмедіңдер ғой, сол кезде. Апайға бір мандарин алып келсеңдер болады, неді ғой байыншада. Мен жинап жүрген ақшаның бәрін соған бергенсі болса десе. Маған берді, иә. Апайға келмедіңдер ғой, байыншаға келмедіңдер ма? Ешқайсысын келмедіңдер. Баратын етікке айтмайсың ба, қай жақта? Ойбай,
Парижде жаттым ғой, Францияда центральный больница. Біреу кетпесеңдер бұдан мен түсіңдер. Рахмет, апайға бәріңе рахмет, жігіттер. Осы ауылда айтыр жылда келіп. Ан, түлектер шақырып отыр. Дайындал, дайындал. Кейін түзеш, түзеш. 11 жарыс қалай тұрды? Кәне, 11 жарыс қалай тұрды? Е, капок ішіне самаш осы әдетін тап. Шығарсын. Шығарсын, капок. Капок. Насташна, капок. Дұрысташ киім. Капок болып кет. Давай. Тік тұр. Капок, есінші. Капок, есінші бұл капок. Бұл капок. Капок бұл көзі капок. Адам қарсы тұрған капок. Бала, жерде бұл кет, кет, кет. Капок.